kita ketemu lagi di sini Koranto Official, dan kali ini kita akan melihat review cara grease Exa. Untuk pertama kita grease bucketnya di bagian sini di bawah, di depannya. Kemudian kita bagian atasnya lagi ya, ini arumnya, boomnya di atas. Ini ada 3 nipel ya. Pertama di sini, bawah sini. Kemudian yang kedua di atas, dan ketiga di samping ya. Perlu kita rawat ayaknya. Ini Exa baru. Ini nipel yang kedua di atas, kemudian yang ketiga di samping. Kemudian bagian di bawah, di tengah atau bagian swingnya kita grease. Di bawah swingnya ada 3 ya, ada 4 di bawah. Kemudian boomnya ada 2. Dan yang terakhir di bagian atas ada 5 nipel di atas ya. Oke teman-teman, itu saja proses untuk grease Exa agar sawahnya awet ya, supaya tidak bunyi-bunyi gitu. Kita kasih pelumas. Oke, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.